Mr. Gato en la discoteca El Fantástico Universal, abril del 2025. Con mucho cariño. Me estoy portando mal. Bueno, estamos aquí festejando un añito más de vida de un gran amigo, ex maratonista, Mr. Gato desde Cochabamba, Bolivia. Desearle un feliz cumpleaños, que lo pase bien junto a toda su familia y sus seres queridos. Un gran amigo. Mr. Gato 2025.